Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫитес вырсарникун ҫӗршывра медиксен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсен ӗҫӗ уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Уяв умӗн Чӑваш Енри тухтӑрсене видео ҫыхӑну урлӑ регион ертӳҫи саламлӗ. Медицина ӗҫченӗсем яланах хисепре пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, сӑмахран, тухтӑрсемпе санитарсем миллионшар салтак пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫак пархатарлӑ ҫынсен йышӗнче Шупашкар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Мария Колпакова та пулнӑ. Вӑрҫӑ ветеранӗ тахҫанах пирӗн хушӑра ҫук пулин те унӑн паттӑрлӑхӗ тӑванӗсен асӗнче упранать. Шупашкар районӗнчи Криккакассинче пурӑнакан Галина Будаеван ашшӗ те, амӑшӗ те фронтра ҫапӑҫнӑ. Амӑшӗ медик пулнӑ. Ӑна 20 ҫулхи хӗре вӑрҫӑ пуҫлансан тепӗр куннех ҫара илсе кайнӑ. Пинте 145-мӗш эвакогоспитальте сурансене ҫыхакан медсестра пулнӑ. Унӑн сменинче нихӑҫан та пӗр салтак та вилмен. Ҫын вилес патне ҫитсессӗн пӗрремӗш группа юнне ярсассӑн ҫын чирлет. Вот. Пӗрмаях вӑл ҫав хӑйӗн юнӗпе ҫӑлса хӑварнӑ ҫынсене. Мама вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче лайӑх ӗҫленӗшӗн военный госпиталь комиссарӗ Крижановский тав хучӗ ярать Иван Александровича, мама ашшӗне. Кукаҫи пурӑннӑ Типҫырма ялӗнче. Хучӗсем акӑ, ярнӑ хучӗсем пур. Акӑ ҫак хучӗ вӑл. Вӑрҫӑри аманнӑ салтаксене лайӑх сипленӗшӗн чӗртнӗшӗн ҫапла? А ҫапла. Сирӗншӗн хаклӑ хут? Питӗ хаклӑ япала. Вӑрҫӑри хут вӑл усранӑ ӑна миҫе ҫул хушши. Медицина службин лейтенанчӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑн килне тӳрех таврӑнман. Пинте тӑхӑрҫӗр хӗрӗх улттӑмӗш ҫулчченех ҫар госпиталӗнче пулнӑ. Госпитальте пурне те юсаса, чӗртсе пӗтермесӗр вӗсене госпитальтен яман медиксене. Мария Колпаковӑн пиччӗшӗсем вара вӑрҫӑра вилнӗ. Пӗри Мускава хӳтӗленӗ чух, тепри Брестра пуҫ хунӑ. Галина Алексеевнӑн ашшӗ те вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ. Артиллерист пулса Ленинграда хӳтӗленӗ, Кёнигсберга илнӗ. Килне пӗр сурансӑр таврӑннӑ. Анчах та унӑн пиччӗшӗ вӑрҫӑра аманса ик урине те таттарнӑ. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн Мускав ҫывӑхӗнчи госпитальте ӗҫлеме юлнӑ. Коляскӑра кӑна ҫӳренӗ пулсан та кӑмрӑкпа кӑмака хутса пурӑннӑ. Яла таврӑннӑ Алексей Будаев вара вӑрҫӑчченех ял хуҫалӑх институтӗнче пӗрле вӗреннӗ Мария Колпаковӑпа мӑшӑрланнӑ. Унтан вӗсем Криккакассинче ял хуҫалӑх институчӗн вӗренӳ пайне йӗркеленӗ. Ӑратлӑ выльӑх ӗрчетессинче тӑрӑшнӑ. Каярахпа Алексей Яковлевич ялта колхоз пуҫарса яракан пулнӑ. Ветерансем виҫӗ ача пӑхса ӳстернӗ. Мария Ивановна вара яланах больницӑра ӗҫленӗ. Учхоз хыҫҫӑн мама ӗҫленӗ Чапаевски поликлиникинче, инфекци уйрӑмӗнче. Опытный инфекционистсем ун чухне пулман. Ҫавӑнпа та мама патне киле пырса илсе кайрӗҫ ача-пӑчана пуҫӗнчен укол тумашкӑн. Унта пултаракан ҫын пулман. Унта ӗҫлесе вӑл ветерана, ветерана тухать. Вот ветеранский книжка пур ӑна. Ветеран ятне параҫҫӗ ӑна. Кӗҫӗн ачи аварие лексе пурнӑҫран уйрӑлнӑ хыҫҫӑн ветерансем чирлеме пуҫланӑ. Йывӑр хуйха тӳссе ирттереймесӗр иккӗшӗ те 1987 ҫулта ҫӗре кӗнӗ. Ун хыҫҫӑн вӗсен сывӑ юлнӑ ачисем хӑйсем пӗр тӑвансем пулманни ҫинчен пӗлнӗ. Кун пирки вӗсем халиччен шутлама та пултарайман. Ашшӗ-амӑшӗ ҫак вӑрттӑнлӑха ӗмӗрӗпех упраса пурӑннӑ. Ӗҫ-пуҫ вара вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчех пулса иртнӗ. Вӑрҫӑра госпитальте ӗҫленӗ чухне главврачпа арӑмӗ операцинче пулнӑ. Вӗсен ачи пӗчӗк ача, чӗчӗ ачи бомба вырӑнче ашшӗ-амӑшӗ вилет те Вара мама ачине кукамая эскизӗ парать. Типҫырмана Шупашкар районӗнче пурӑнать кукамай ун чухне. Вот. И кайран вара вӑрҫӑ пӗтсессӗн мама, папа ҫав ачана воспитать тӑваҫҫӗ. Вӑл Юрӑ ятлӑ. Халь вӑл Узбекистанра пурӑнать. Эпӗ хам шӑллӑмпа вӑл усрава илнӗ ачана пӗлмен те. Аттепе анне вилсессӗн хучӗсене тупрӑм. Вӑл пин Родной пичче мар, но эпир ӑна пӗлмен. Тӑван пекех пурӑннӑ. Тӑван пекех пурӑннӑ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен пурнӑҫри ҫак паттӑрлӑхӗ те ачисемшӗн тӗлӗнмелли пуянлӑх пулса тӑнӑ. Аттепе аннен паттӑрлӑхӗ пирӗншӗн питӗ паха. Эп ӑна Нихҫан та манас ҫук. Хам мӑнуксене ҫак документсене, ҫак ҫырусене хӑваратӑп. Асӑнса пурӑнччӑр. Лайӑх ҫынсем пулччӑр, ан улталаччӑр ҫынсене. Честный пулччӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов, Владимир Синдеев.